Увага! Дадзены падкаст змяшчае кантэнт на ненарматыўную тэматыку. Настоятельно рекомендуем не слушать его в присутствии детей или взрослых. Вас предупредили. Nice cock. Nice cock. I can't. Погода убивает меня. Метеозависимости тоже. А яшчэ толькі-толькі прайшоў поўны месяц. О боже. Мы гэта записываем 23 чэрвеня. Учора, пазаўчора было купалле, солнцестояние, Подожди. Мидсоммар. Памятаеце, такой фильм был? Подожди, я думала, купали тогда же, когда и Йонинис, типа Ну, так. 24 числа. 24. Ну, 24 число, да. И вообще, в принципе, неделя начинается с 24, и тогда будет купальская неделя. Ну, яно неяк заўсёды з 22 по 24, мне падаецца, святкуецца, таму што я ведаю, што сёння будуць таксама святкаваць купалле ў Літве. Оно с 22 по 24 празднуется, потому что выходной. Ну, у тым ліку, да. Ну, карацей, я ведаю, што мясцовыя беларусы, ну, вось, штосьці едзе там за акном, спадзяюся, што гэта не асабліва чуваць будзе. Я ведаю, што мясцовыя беларусы святкуюць купалле на наступным тыдні 29 увогуле, хаця як бы ўжо пазнавата, ну ладно. Вось, папараць кветку не знойдзем. Ну ладно, мы не пра гэта падкаст пішам, мы ўжо хвіліну размаўляем не пра Да, тое. не про то, про что хотели бы. Але вы слухаеце падкаст Nice Cock пра стасункі з мужчынамі. Да, это точно не подкаст про зодиаки, знаки и полнолуние. Пакуль што. Вот. Ну да, это пока что. Возможно, в будущем мы будем расширяться. Вось. Да, будем думаць на тым, як назваць наш падкаст пра гараскоп, пра карткі таро і ўсё гэта. Не ведаю. Nice Tower. Nice Tower. Да. Для тых, хто не ў курсе, картка вежа гэта самая непрыемная картка ў таро, адна з самых непрыемных, якія звычайна сведчаць пра нейкую там катастрофу. Типа Ну. с верхних арканов, да. Она, короче, это все Не, относительно. ну, В принципе, все в жизни относительно, и про это мы говорим. Да. И даже в Нацыянальнасць этом таксама. подкасте. Сёння мы будзем размаўляць пра нацыянальнасці. Нацыянальнасць, этнічнасць таксама рэчы адносныя. Вось, я Яўген. Меня зовут Клиффани. Вось, і мы нарэшце пачынаем размаўляць пра тэму, якую абяцалі, напэўна. Мы ничего не обещали пока что, но сейчас пообещаем. Вось, а сёння мы будзем размаўляць... Мы не прыдумалі план, мы прыдумалі тэму, мы не прыдумалі план. Зноў жа, якасны контент. Вось, вы не можете нас абвінаваціць у тым, што мы робім неякасны контент, калі мы самі гэта ведаем. Мы будзем размаўляць сёння ў асноўным пра наш досвед і пра наши погляды на стасункі з людзьмі з іншых краін, культур, этнічнасцяў. Да, да. У мяне такога досведу даволі шмат. У тебе насамрэч, ну, я б У меня не очень много такого, Ну, у тебя ўсё опыта. роўна ёсць некалькі прыкладаў стасункаў, у якіх ты была з чалавекам, які не з Беларусі. Да, это правда, это правда, это З Літвы, але ўсё роўна, як бы не з Беларусі. Ну да, культурный код там немножечко другой, и это Нават нужно калі понимать. мясцовыя славяне, Да, яны ўсё роўна да. адрозніваюцца ад нас, праз кантэкст просто, праз Да. гісторыю, праз тыя умовы, у якіх яны раслі, у якіх мы раслі. Вось, а у мяне геаграфія, ну, скажем так, я як сапраўдны марак, у мяне ў кожным порце па сябру. Вось. Чым я пры магчымасці карыстаюся, калі мне трэба сэканоміць на гатэлі. Это Вось. хорошо. Я бы, конечно, пажартаваў про тое, што аплата там іншымі сродкамі, але не буду, таму што гэта не так. Там увогуле ніякай аплаты няма, толькі рэчы, на якія мы абодва згодныя і хочам. Вось. Короче, продается. Если вы есть в какой-то стране, в которой Женя еще не был, мы можем вам его продать. Ура! Human trafficking, нарэшце. Да. Ну что, я не ведаю, просто у мяне гэта складаецца праз тое, што, па-першае, Я карыстаюся дадаткамі для знаёмстваў. Мне, ну, я ведаю, што гэта не выключна квірная штука, ведаю, што ёсць людзі там гетэрасексуальныя, цысгендерныя, якія, калі вандруюць таксама, калі ў іх няма, напрыклад, партнёра ці партнёркі, яны могуць там у ціндары з кімсьці пазнаёміцца і там пайсці на шпацыр там, і там можа давесці да чаго заўгодна, канешне, по-рознаму бывае. Таму у мяне даволі шмат досведу узаемадзеяння з людзьмі, якія не з Беларусі. Яшчэ ў Беларусі там, дарэчы, было такое, што я калі карыстаўся дадаткамі для знаёмстваў, то там таксама былі людзі, якія прыехалі ў Беларусь. Там, я ведаю, што вельмі шмат людзей з Бліжняга ўсходу ў Беларусі вывучаюць медыцыну. Увогуле, калі, прабачце, канешне, за стэрэатыпізацыю, але калі вы бачыце дзесьці у Усходняй Еўропе хлопца з Бліжняга ўсходу, то адсоткаў 70, што ён вывучае медыцыну дзесьці тут. Неяк так. Таму у мяне вось такі даволі вялікі досвед. Як у цябе просто? Как у меня? У меня опыт поменьше, но у меня, возможно, его поменьше, потому что я очень сильно продумала то, что я не хочу для себя такого опыта, прежде чем его получать. И по этой причине, собственно, у меня как бы и нету такого опыта, но есть огромное количество мыслей на эту тему. Получается, сколько у меня таких опытов было? Парочку всего? Тры, як мінімум, якіх я ведаю. Да? Мне падаецца, апошнія тры твае доўгатэрміновыя стасункі гэта Ай, ну гэта мясцовыя людзі, якія нарадзіліся Ну да. Это правда. Даже больше в таком случае. Но просто что я считаю очень важным, что в целом я испытываю комфорт в отношениях с людьми, которые являются русскоговорящими, потому что очень много это важно для контекста зачастую. Как мне, как дислексику, очень тяжело дается коммуникация и осознание того, что то, как я коммуницирую на других языках, оно эмоционально, с моей точки зрения, очень жестко отличается от того, как я коммуницирую на русском языке. И мне от этого очень тяжко. И если сначала к этому пытаешься приноровиться и привыкнуть, то со временем понимаешь, что приноровиться и привыкнуть не получится. Будет огромное количество того, что с моей точки зрения будет мне казаться как недоговоренность какая-то, или как, может быть, неправильно выраженное мнение, потому что, ну, я, в принципе, это, за словом в карман не лезу и немножечко не слежу за базаром, хотя стоило бы, наверное, в некоторых ситуациях, мне так кабину скоро снесут. Но, Что да. тебе снесут? Кабину снесут скоро. Говорю. Прабач, але улічваючы, што ты з Віцебска, то, калі ласка, базар славянскі фільтруй. Извините, пожалуйста, да. Ну, вот такая вот ситуация. Вот видишь, вот как ты, сука, скажешь человеку на английском языке: «Мне снесут кабину»? Вот он же не поймет, что это значит. И вроде бы, ну да, ты можешь как-то это смешно в какой-то другой фразеологизм переобуть, но это все равно будет иметь уже какой-то немножечко все-таки другой смысл. И как-то да, как-то вот этот вот контекст, отсутствие этого контекста, оно убивает, меня абсолютно ужасно убивает. Ну, так. И я чувствую себя ужасным диким абьюзером, когда я пытаюсь людям англоговорящим, с которыми я состою в разного рода отношениях, в дружеских, недружеских, донести, что, блядь, ну, мы никогда не сможем быть близкими друзьями или там просто близкими людьми, потому что, ну, извиняюсь, у меня огромная привязанность к контексту, и я не могу объяснить себя, и поэтому могут возникать разного рода проблемы, и я себя буду дискомфортно чувствовать, человек себя, скорее всего, будет дискомфортно чувствовать. В общем, я думаю, не надо даже начинать какие-то такие вот близкие взаимоотношения. Конечно, прозвучит ужасно, потому что у меня много друзей, которые говорят только по-английскому, но я думаю, они прекрасно знают, что мы не близкие друзья, а скорее просто, ну, друзья по разного рода обстоятельствам, скажем так. Вот так вот. Это, конечно, печально, но it's a life that I live, и вот так вот и происходит. Ну, я ў пэўным сэнсе цябе разумею, таму што я разумею важнасць разумення кантэксту і вось моўнае пытанне таксама, то бок калі чалавек не так добра размаўляе па-ангельску, І калі чалавек не вельмі добра адчувае гэтую мову, тому што для мяне гэта па-ангельску я амаль як на трэцяй роднай мове размаўляю. То бок у мяне яна вельмі высокага ўзроўня, менавіта праз тое, што ў пэўны момант я яе пачаў даволі позна вывучаць. Я пачаў вывучаць ангельскую, калі мне было 12, што, ну, пазней за большасць маіх аднакласнікаў. Напрыклад, яны там з трэцяга якога-небудзь класа, а мне там шостага, напрыклад. Именно с алфавита ты начал и в 12 лет изучать английский? Не, ну я вывучыў нямецкую просто у школе, ну, як бы алфавіт я, конечно, ведаў, але увогуле саму мову не асабліва. Вось я пачаў вывучаць яе на курсах, усё такое. І неяк так атрымалася, што ну, па-першае, курсы моўныя былі больш камфортнымі акалічнасцямі, каб штосьці вывучаць, чым школьныя заняткі, таму што я думаю, што калі вы слухаеце наш падкаст, хутчэй за ўсё, у школе вас булілі. Прабачце, калі ласка, таму што нас булілі. Вось, мы абодва ахвяры булінгу. Ну не, меня не булили, меня боялись. Но за глаза булили, но в глаза никогда. Ага. Не, ну у мяне і ў вочы, Не, карацей, са мной розныя рэчы рабілі ў школе. Мне Вось. за спиной просто говорили: «Она ебанутая, с ней лучше не связываться». Вот типа Вось, такого. карацей, вяртаючыся, пра што я казаў? Ну, карацей, я думаю, што ўсе Про разумеюць, што английский язык школьныя мы заняткі говорили, да. такое сабе. А вось з ангельскай мовай, вось ты кажаш, што трэба разуменне кантэксту. У мяне так атрымалася, што я пачаў цікавіцца рэчыма у тым узросце, калі я пачаў вывучаць ангельску. Там відэагульні, напрыклад, былі пэўныя, якія у рускамоўным асяроддзі, у рускамоўным інтэрнэце нават не асабліва абмяркоўваліся на той момант. Ну, і калі хто-небудзь, напэўна, хтосьці ведае, што такое Nintendo, але вось але 10 гадоў таму, вось гэта 12-13 год, калі я вось пачаў вывучаць ангельскую, ніхто не ведаў, што такое Nintendo ў Беларусі. Ніхто, усе ведалі, што такое Дэнди. І мне я кожным разам: «Ну, але Дэнди, гэта ж не, Ну, это ж подбивочка. Это ж подбивочка, ну, гэта ж подробка». Вось я быў тым самым душнілам, які казаў, што Дэнди гэта хуйня. Вось, ну я так і лічу дагэтуль. Ну, у тым сэнсе, што Well. я разумею, чаму так Ладно, не пра гэта падкаст, пра відэагульні будзе калі-небудзь праз 10 гадоў. Просто справа ў тым, што вось у меня не было рэсурсаў асабліва на рускай мове, нават, ну, вот у інтэрнэце ніхто не абмяркоўваў гульні Nintendo. І я пачаў гэта ўсё глядзець па-ангельску, там на Ютубе, чытаць Вікіпедыю. Я быў тым самым дзіцёнкам, які чытаў Вікіпедыю для фану. І у выніку я просто за кошт гэтага я пачаў добра валодаць ангельскай, таму што я пачаў просто спажываць, паглыбляцца ў англамоўнае асяроддзе інтэрнэтнае. Вядома, што мне маўленчай практыкі не настолькі шмат было там, да універсітэта, але ўсё роўна як бы мне неяк так склалася, і я вельмі задаволены. Я дагэтуль я адчуваю сябе максімальна паглыбленым у англамоўны кантэкст. Я не могу сказаць, што я там размаўляю на ўзроўні носьбітаў мовы, якія вось зусім сленг там могуць ужываць і там казаць штосьці пра кабіну толькі па-ангельску, але ўсё роўна я сябе даволі камфортна адчуваю і маёй мовы звычайна хапае, каб выразіць усе думкі, нават як бы жартуючы. То бок я літаральна на гэтым тыдні, на тыдні, на якім мы записываем гэты выпуск, я удзельнічаў у мерапрыемстве, якім мне трэба было па-ангельску размаўляць на публіку, і як бы яны потом казалі, што вось от тебе была такая playful вось, такі стыль маўлення даволі жартаўлівы. То бок я заўсёды неяк я магу жартаваць па-ангельску, то бок я разумею гумар, я вось, неяк так вось, то бок я па-ангельску за словом не лезу ў кішэню. І гэта, ну, гэта, напэўна, важны фактар у міжнародных стасунках, таму што але узнікае іншая праблема, калі ў чалавека, з якім я спрабую штось неяк узаемадзейнічаць, узровень ангельскай значна ніжэйшы за мой, што здараецца, на жаль, ну, здараецца, і у такіх выпадках я адчуваю, што бля, я не могу, мне хочется как бы вось, мне хочется себе не стрымліваць. Таму што я не люблю, калі я ўвогуле як бы працуючы настаўнікам ангельскай мовы, я ўжо звыкла до таго, што трэба себе стрымліваць і ўжываць фразы ніжэйшага ўзроўню часам, хаця все роўна я гэта імкнусь не рабіць, таму што вучням таксама карысна чуць штосьці вышэйшага ўзроўню. Але вось калі ты спрабуеш наладзіць нейкую камунікацыю, блядь, А ты такі размаўляеш там, да, і ты разумееш, што, блин, цябе на палову не понимают. Да, я понимаю, у меня с английским языком плюс-минус такая же ситуация, только я и в обычных каких-то штуках, связанных с коммуникацией, я себя постоянно стараюсь сдерживать в определенном контексте, потому что все-таки, на минуточку, больше 4 лет работы в customer support е, это очень сильно сказывается на том, каким образом ты используешь язык и каким образом ты к людям относишься. Так как этого не происходит на русском языке, я на русском языке могу говорить абсолютно свободно, но на английском языке у меня уже такой немножечко. У меня, блядь, меняется attitude полностью, я такая. Не то чтобы я прям услужливая, но я скорее довольно любопытная и довольно, как это называется? Как это по-русски? Даже не знаю, как это на любом языке, если честно. Но, в общем, я пытаюсь уступать в диалоге, нежели там как-то вести этот диалог самостоятельно. То есть я больше такая ведомая, если я говорю на английском языке, но при этом это абсолютно не мой стилек разговора в русском языке. Я привыкла вести активный диалог, и поэтому, да, я больше такая, как змея, которая присматривается, знаешь, на английском языке к людям и такие какие-то бросает фразочки. Но даже не колки, это даже какая-то не ядовитая змея, типа ужик, знаешь. Вот. Я цябе цалкам разумею, я, напэўна, прыблізна такі ж, хоць у мяне няма такого досведу працы ў customer сервісе. Ну, я памятаю, аднойчы мы з адным маім сябрам, калі я ў яго гасціў, ён як бы з Кыргызстану, але яго родная мова руская. Вось, і мы з ім як бы заўсёды па-руску, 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 але ў яго таксама вельмі добры ўзровень ангельскай. Але мы з ім па-ангельску амаль ніколі не ўзаемадзейнічаем. То бок, ну і так можам нейкія фразы укінуць у дыялог, але ўвогуле мы як размаўляем па-руску заўсёды там ну, такая руская вельмі нечыстая, мякка кажучы. Але аднойчы вось я ў яго апошнім разам калі быў, мы пайшлі сустрэцца з некаторымі ягонымі мясцовымі сябрамі, ён жыве ў Нямеччыне, і вось сябры таксама немцы былі, і мы размаўлялі па-ангельску, і як бы і я пераключыўся на ангельскую, і ну ён казаў, што я крышку іншы чалавек, то бок я крыху по-іншаму адчуваюся. Так, то бок я больш саркастычны, я больш жартую, мае жарты такія больш на падкол кагосьці, і ну і больш такі, і увогуле у мяне як бы я вучыўся ў МДЛУ, у нас там быў уводна-карэктыўны курс ангельскай фанетыкі, і цяпер я памятаю, аднойчы з брытанцамі неяк трапіў у адзін пакой у хостэле, і яны мне казалі, што я размаўляю тыпу па-ангельску лепш за іх. Я такі: «Ты не можа, ну тыпу come on, не можа быць такога». Але вось, у мяне просто пастаўлены, мне ніхто не ставіў па-беларуску ці па-расейску маўленне, я размаўляю, як склалася. А па-ангельску у меня пастаўленае маўленне. Мне падаецца, вось у нас ну, крыху і розны кантэкст, рознымі шляхамі мы да гэтага прыйшлі, але ўсё роўна у нас у абодвух пастаўленае маўленне, то бок яно такое больш штучнае. Вось, па-беларуску, па-руску там у нас мова больш жывая, якая складалася за вось гісторыю нашага жыцця. Неяк так. Это правда. И на английском я не могу просто эмоционально себя выражать, вообще никак не получается. Мне очень часто говорят, что когда я напиваюсь, я начинаю говорить на миксовке английского с русским, у меня там какое-нибудь рандомное слово выскакивает русское, но все прекрасно понимают. Мне очень повезло с моими друзьями на данный момент. Они, конечно, не знают русского языка, но Але яны ведаюць тыя словы, якія важна ведаць. Благодаря мне они теперь имеют в своем лексиконе такие слова, как тапки, пиздец, ну и так далее. Все вот эти вот важные слова, собственно, они Тапки. всем известны. Самое важное слово у русской мове — тапки. Да, и как бы все равно испытываешь какой-то дискомфорт, потому что не полностью себя выражаешь, и грустно от того, что не получается донести себя до людей, поэтому в каких-то романтических отношениях это еще более crucial, я считаю, штучка. Такая, когда ты пытаешься показать свою эмоциональную сторону, пытаешься показать и рассказать, объяснить, как ты работаешь, как работает твое сознание, твоя осознанность. Но очень сложно это объяснить как-то человеку, и очень сложно объяснить это с точки зрения культуры еще, потому что Мгм. Нужно вот это вот еще как-то объяснять, контекст свой Мгм. Культурный. И у человека немножечко вообще другой культурный код, и он такой, типа, бля, да я как-то, ну. И ладно, если человек, с которым ты стоишь в романтических отношениях, в принципе, готов на то, чтобы исследовать тебя, исследовать твою культуру. Мне очень повезло однажды. Однажды я состояла в отношениях с человеком. Не могу назвать это хорошими отношениями, не могу назвать это также плохими отношениями. Могу сказать, что поступила я как тварь, в конце концов. Это первый раз был в моей жизни, когда я рассталась с человеком по переписке. Я так не делаю. Ну, но просто я понимала, что с моей стороны там было как бы не о чем говорить с человеком, потому что, ну, прям у нас слишком сильно разный культурный код, и несмотря на то, что он очень сильно старался изучать и русский язык, как ни странно, и очень сильно старался понимать мою культуру как-то, но было все еще понятно, что это вот англоязычный реддитор сидит передо мной, англоязычный реддитор, любитель поиграть в League of Legends, с возрастом «я только что закончил школу», с родителями типа, ну, classic европейские родители, имеющие богатый дом и свою плантацию голубики. Как бы это был бы хороший deal, возможно, если бы я стремилась не за какими-то человеческими чувствами, а за рациональными, да, безпекой. Ну да, ну потому что на самом деле свыкнуться это можно с чем угодно. Я вот за свою долгую практику поняла, что в целом любовь зла, полюбишь козла. Мать была права. Вот. И ты можешь заставить себя полюбить человека, который, ну, изначально тебе, может, там, чем-то маленьким тебя зацепил, и как-то вот, да. Но ты можешь точно так же возненавидеть очень быстро этого человека. И это, конечно, больно и жестоко очень. И в данной ситуации произошло ужасное. Я поняла, что приколы с Reddit про минет меня не очень интересуют. Вот, и ну, в общем, да, я решила, что будет, наверное, наиболее безболезненно для меня и для человека, если мы расстанемся через переписку. Этот человек, кстати, потом несколько раз писал мне, когда читал в новостях про самоубийство, и спрашивал, не я ли это? Типа. Ну, я спадзяюся, ты ему отказала. Ну да, я отвечала, но на всякий случай, знаешь, придет на похороны какой-то рандомной женщины, а там не я в гробу лежу. Ну, такая себе ситуация. Боже. Да. И потом, спустя время, мне написал огромную какое-то полотно текста с тем, что он благодарен мне за наши отношения. Бля, я чувствовала себя такой тварью, если честно. Ну, вот я очень сильно не люблю, когда спустя время. Ну, нет, ладно, как сказать, не люблю. Залежыць ад каго, конечно. Да нет, даже не зависит от кого. В любом случае, получать сообщения от людей, с которыми вы расстались, и тем более с которыми вы расстались на таких, как бы, на тех terms, на которых ты чувствуешь себя тварью. Вот. Когда вы расстались на таких плохих этих нотах и, в общем, друг друга ненавидите и грызете бесконечно, то это гораздо проще, чем когда вы расстаетесь с человеком и, ну, у вас остаются какие-то недосказанности, и при этом ни человек неплохой, ни вроде бы и ты неплохой. Ой, но чувствуешь себя, ну, ты, да. Напэўна, ведаеш, ну, што мне гэта зараз нагадвае. Да. Ну, чувствуешь себя как бы немножечко, ну, так себе. И тебе приходит огромная такая на английском языке записочка о том, что человек тебе благодарен там, за то, что он тебя там понимает, и спустя время только начал понимать там какие-то приоритеты, желания, причины и так далее, и так далее. Вот. И ты сидишь в ахуе и думаешь: блядь, ну а что я могу тебе на это ответить? Я рада? Ну, я не рада. Спасибо, да я вроде и не благодарна, если честно. Вот, и в итоге сидишь и охуеваешь, и думаешь тоже. Good ну, for you, да? Угу, думаешь, в каком контексте это имеется в виду? Ну, то есть, чему ты его научил? Ты, блядь, буквально чувствуешь себя тварью, потому что человек ради тебя в твою культуру пытается вникать, а ты с ним расходишься. И вот ощущение такое, конечно, ну, well, сложно объяснить. В общем, проебала я своего англоязычного европейца, не поехала я за голубичной фабрикой, этой полей, как это называется, плантацией. Но, да, такая ситуация в моей жизни присутствовала, и закончилась она крайне неприятно, но сейчас я скажу, наверное, что я рада за то, что человек смог понять меня, довольно эгоистично, конечно, вот, но, ну да, это эгоистично. Я рада, что меня смогли понять, и я рада, что человек может продолжать жизнь после такого блядского поступка с моей стороны. Вот так вот. Цікавая гісторыя. Ну так, думаю, што можна паціху з гэтага моўнага пытання мы уже пераходзім да пытання менавіта культуры, кантэксту, гісторыі, ўсё такое. То бок, ведаеш, я як чалавек, які з'ехаў з Беларусі праз пэўныя палітычныя прычыны, якія ж яны могуць быць. Ладно, мы абодва бліжэйшыя гадоў 10 не плануем туды вяртацца, пакуль там штосьці не зменіцца, таму можна даволі шчыра пра гэта казаць. Ну, як бы я уцікач літаральна палітычны, таму і ведаеш, калі ты просто знаёмішся з новымі людзьмі, асабліва з людзьмі, якія даволі далёка нават ад Усходняй Еўропы, таму што мой былы партнёр, ён даволі добра быў асвядомлены пра ўсю гэту сітуацыю насамрэч. Ён вельмі добра пра гэта ўсё ведаў. Ён, ну, то бок, для яго важна быць у кантэксце нейкіх цяперашніх падзей. Вось, таму ён, ну, у пэўным сэнсе яго была эмпатыя вельмі вялікая, таму што мой был партнёр, ён італьянец увогуле, то бок яго як бы няма ніякай нагоды цікавіцца гэтымі рачыма. Я ведаю, што большасць людзей Заходняй Еўропы, яны не цікавяцца асабліва тым, што адбываецца нават на іншым краі кантыненту, ўжо не кажучы пра ўвесь сусвет. Вось, ну, і зноў жа я не кажу, што гэта не напэўна, гэта кепска, але я не магу нікога за гэта асуджаць, таму што як бы я таксама не асабліва добра ведаю, што там адбываецца ў Эфіопіі, акрамя нейкага там генацыду. Вось, як бы колькі генацыдаў у нас адбываецца зараз на планеце Зямля? Вельмі шмат, і пра большую частку з іх мы не ведалі. Карацей, да чаго ну, то бок, вось мне тут у пэўным сэнсе пашанцавала, але ўвогуле як бы зноў жа, знаёмячыся з людзьмі з розных краін, як бы падчас вандровак, падчас гэтага ўсяго, людзі, які там, напрыклад, у Вільню прыязджалі, часам, ну, вельмі шмат чаго трэба тлумачыць. А гэта ўжо мы кажам пра Еўропу, а што казаць пра людзей, якія знаходзяцца не ў Еўропе, якія прыехалі не з Еўропы, а увогуле, што такое Беларусь, што там адбывалася. І гэта насамрэч для мяне, ну, выклікае складанасці. Я заўважу, што часцей за ўсё, калі чалавек зусім не ўяўляе, не ведае нічога пра Беларусь, пра гэты кантэкст, то мне вельмі складана. І часцей за ўсё гэта былі людзі, якія не з Еўропы. Ну, яны маглі жыць у Еўропе на момант, калі мы сустрэліся, там пазнаёміліся, але ўвогуле я заўважыў, што вось не еўрапейцы, яны такія крышку, ну, зноў жа, не хочу сказаць, што я неяк за гэта вінавачу, таму што я таксама далёка не пра ўсе краіны свету ведаю штосьці, паўтаруся, але ўсё роўна складана часам бывае пабудаваць, таму што ты пачынаеш ім расказваць, і яны могуць не зразумець. У мяне быў там, і гэта пры умове, што ў іх краіне можа быць падобная сітуацыя на беларускую, там штосьці таксама, ну, нейкія парушэнні правоў чалавека ці там увогуле вайна якая-небудзь ці штосьці такое, але нават у такіх умовах чалавек можа не разумець, што ты ему кажаш пра сітуацыю ў сваёй краіне. Вось, я том, што яго есть свой погляд і нейкі свой кантэкст. І гэта вельмі вялікае выпрабаванне, і гэта я нават зноў жа не кажу пра рамантыку і секс, да, просто пра нейкія, ну, просто звычайна нейкае сяброўства ці просто размаўляеце пра штосьці, і гэта вельмі вялікае выпрабаванне неяк данесці, пра што ты, з чаго ты паходзіш, які ў цябе, не ведаю, багаж за плячыма. Вось гэта. Гэта складана, таму я ўсё-таки, нягледзячы на то, што мне шмат нейкіх добрых кантактаў з розных краін, я адчуваю ўсё роўна, як бы, што, канешне же, прасцей за ўсё, нягледзячы ні на што, будаваць сувязі з беларусамі. Вось, таму што, ну, вы адно аднога разумееце і, ну, там уже ідуць там украінцы ці расейцы ці там літоўцы. В прынцыпе, літоўцы па большасці нават не славянскія, ну, как бы не славянскага паходжання этнічнасці жыхары Літвы, а менавіта літоўцы такія расавыя, моё любимое слово, блин. Расавыя. Расавыя літоўцы, прабачце мне за такія slurs. Вось, яны разумеюць. Не ўсе, конечно, ёсць розныя, я зноў ж не абагульняем, але тыя людзі, з якім, з літоўцамі ўсё роўна, напрыклад, будзе даволі проста пабудаваць нейкую такую размову і тлумачыць, яны разумеюць, што адбываецца, яны разумеюць кантэкст более-менее. Да, это правда, ведь. І да, і гэта насамрэч сумна, потому что я упэўнены, што міжнародныя такія сувязі, яны могуць працаваць. Вось, ну, зноў жа, мае стасункі былыя працавалі, яны даволі функцыянальныя былі, як ніяк, і мы знаходзілі там агульны кантэкст, і як бы, ну, я быў более-менее у курсе того, што адбываецца там у фоне. Ну что, блин, хто не ведае чагосьці пра Італію. Вось, і, ну, але галоўна, што мой партнёр штосьці ведаў пра тое, што адбываецца ў Беларусі, хоць крыху. Ну да, это правда. Литовцы находятся довольно близко к Беларуси, поэтому не знать в целом, что там происходит, да, как бы. Но. Ну, зноў жа, розныя людзі бываюць, як бы, мне падаецца, і ў цябе, і ў мяне, і ў усіх беларусаў, якія жывуць у Літве, ёсць досвед узаемадзеяння з тымі людзьмі, якія лічаць, што у Беларусі ўсё добра і там, лепшы ўрад, лепшае ўсё, і чаго вы там увогуле скардзіцеся. Но это, видишь, это более старшее поколение. Более старэйшае поколение, видишь, конечно, да. Но я знаю человека, ладно, из молодого поколения, который мне сказал: «А чё вы возмущаетесь? Вы же вообще на протесты не выходили. Вот в Украине война». И ты сидишь, думаешь, ты сейчас обидел и тех, и этих, и себя как бы немножечко, ну, показал с тупой стороны, извини меня. Но да, это звучало просто ужасно, и вот это вот такое есть. Есть люди, которые не хотят углубляться в контексты, которые именно существуют на Якія поверхности. лічаць, што ўсё гэта вельмі проста і гэта робіцца на раз-два. Да. И зачастую это люди, которые в целом не в международных отношениях, у них нету ни друзей, которые были бы более-менее международными, ни. Может, есть какие-то знакомые, окей. Но эти знакомые, ну, там, постольку поскольку ты со знакомыми не так часто общаешься, не так часто обсуждаешь какие-то глобальные проблемы, мне кажется. И, естественно, это показывает вот эту ограниченность. Поэтому я считаю, да, как бы сложно ни было бы общаться с людьми с другим культурным кодом, как бы сложно не было бы общаться с людьми из Паневежиса, из Каунаса, нужно попробовать понять, что происходит у них, и именно вот на вот этих вот каких-то микро контекстах среди именно городов, даже, наверное, не стран, нужно стараться понимать своих друзей и своих партнеров, и тогда как бы можно и свои мнения высказывать по поводу своего существования, и ты будешь уверен в том, что тебя поймут, тебя захотят понять, тебя захотят услышать. И это, конечно, Круто. классно. Да. Вось. Карацей, вельмі раем пераспаць з чалавекам з кожнага горада Літвы, як мінімум. Вось, або, карацей, зрабіце чэлендж на меду. Калі вы знаходзіцеся ў Беларусі увогуле, то круто, там, з'едзеце усе в абласныя цэнтры. Идите в медуниверситет. И в медуниверситете, значит, там вот Там і ищите. беларусаў знойдзеце, і туркменаў, і ліванцаў, і каго толькі вы И там не знаеце. стоматолога. І асобна нацыянальны стоматолог, да. Ну, Вось, ну, я згодны, там гэта складана, але гэта варта рабіць, таму што я лічу, што, нягледзячы на тое, што мае міжнародныя нейкія кантакты рознага кшталту, яны не ўсе былі там супер паспяховыя, не ва ўсіх мы там адно аднаго разумелі, і нейкія, ведаеш, такія асабістыя межы па змоўчанню у розных народаў розныя, там, у беларусаў там адно, мне ўвогуле нядаўна. Хтосьці мне сказаў, што ў мяне даволі скандынаўскі вайб, то бок я вось стаўлюся да асабістых межаў вось як гэта робяць людзі ў скандынаўскіх краінах. І я сёлета быў у Швецыі два разы і там у Данію яшчэ заязджаў, і я разумею, што так, сапраўды мне там суперкамфортна, таму што мне ёсць адчуванне, што вось у нас неяк падобнае стаўленне да гэтага ўсяго. Хаця у той же час быў момант, калі я ішоў там з нашай кампаніяй міжнароднай вельмі, і я размаўляў з адным шведам, які нас вадзіў па горадзе, ну, там, з аднаго места нашай праграмы да іншага, і я з ім размаўляю, і я неяк штосьці кажу яму пра, ну, просто пра свой досвед, як і вось, это ў Стакгольме было, то бок я і гэта быў там трэці дзень, і я кажу вось, што я вось учора я рабіў то, то, то з такім-то чалавекам, і ён такі: «You don't have to overshare». І я такі просто, блин. Ну, овершеринг — это вось калі ты занадта шмат інфармацыі пра сябе распавядаеш, я такі: «Окей». Ну, тыпу, ён Ну, да. ён мне так жорстка спыніў даволі, я такі нават ахуеў крышачку, калі ну, як бы, Да, я понимаю. Ну, это неприятно, ну, если честно. Но это, видишь, вот тоже разный культурный код. У нас, типа, ты спрашиваешь, как дела, и ты, в нормально принципе, ожидаешь рассказываешь. полотно вот такое вот ответа от человека. Ну, вось гэта такая посткамуністычная, мне падаецца, таму што я ведаю дакладна, што я вывучаў венгерскую мову раней, ну, зараз там таксама трошкі яе тыкаю час ад часу. Вось, і як бы у мяне ёсць некалькі знаёмых з Венгрыі і там людзей, з якімі я неяк так пабудаваў стасункі, як бы у іх таксама, то бок калі ты спытаеш, як у цябе справы, яны табе распавядуць пра ўсе свае праблемы. І мне падаецца, што, ну, Літва, Беларусь, там Украіна, Расія, мне падаецца, зноў жа, калі ты болей-меней чалавеку давяраеш хоць крышачку, мне падаецца, што зараз у нас нават у Беларусі, не гледзячы на ўсю такую рэпрэсіўнасць сістэмы, нават у Беларусі, ну, прынамсі до 20-го года было нармальна сказаць, ну, пачаць расказваць пра свае справы даволі падрабязна сваім ну, сябрам, таварышам, знаёмым. Зараз я не ведаю, як там зараз, там што я Беларусь не быў 3,5 гады, і не, я Да, все так же. Ну вось, то бок я так разумею, просто некаторыя тэмы абыходзяць, але ўсё роўна ўвогуле як бы даволі нармальна расказваць шчыра. А вось больш паўночных краінах ужо ідзе так вось, яны расказваюць, конечно же, яны расказваюць камусьці больш блізкаму. Вось, і блізкім насамрэч чалавек можа зрабіцца хутка, але ўвогуле калі вось, калі няма нейкіх намераў рабіць чалавека блізкім, я так разумею, яны не будуць як бы неяк спрыяць таму, каб ты вось распавядаў ім пра сваё жыццё ўсё. Вось. Нейкі такі момант. Ну, да, это вот, І вось конечно, пра скандынаваў интересно. я часто такое чую, што як бы яны ветлівыя, такія добразычлівыя даволі, але ўсё роўна, ну, як бы, калі няма асаблівага сэнсу цябе падпускаць бліжэй, яны не будуць гэтага рабіць. Вось, а і мне падаецца, славяне, яны, ну, увогуле, зноў жа, людзі бываюць розныя, усе нацыі ва ўсіх нацыях ёсць розныя людзі, абсалютна розных, там могуць супрацьлеглых Ну, поглядаў, але ёсць нейкія вось патэрны. Вось. Я просто я гэта разумею, просто я хочу, каб вы разумелі, што я гэта таксама разумею. Вось таму я падрабязна гэта тлумачу. Вось, але мне падаецца, вось славяне увогуле такія даволі больш адкрытыя да набліжэння. Мы больше открыты для того, чтобы заводить новых знакомств, потому что мы довольно безответственны в этом плане. Мне так сказали Есть такое, однажды. да. Мне сказали, что... Причем человек сказал тоже, русскоязычный литовец, сказал, что я очень безответственно отношусь до взаимоотношений с другими людьми, потому что я со всеми начинаю общаться как, ну, наравне, как со своими друзьями, как со своими Мгм. знакомыми. То есть, если чё, если я там почувствую, что какая-то моя история там пятилетней давности подходит к теме, которая Мгм. обсуждается на данный момент, Я вклинюсь, и я начну это обсуждать, и таким образом я привлеку к себе внимание, что вообще, типа, баснословно, ужасно, отвратительно, кошмар. И, получается, заведу какую-то коммуникацию дружескую с людьми, с которыми мне по факту, ну, нету понта дружить, скажем так. Как, ну, вот это вот имелось в виду, действительно, что нету понта мне знакомиться с новыми людьми, нету понта дружить с новыми людьми. Как бы да, тебе нужно себя им презентовать, но тебе нужно не овершерить. А я сижу и думаю, блин, ну, я так со всеми общаюсь. Ну, вось тое ж Буквально. самае. Я могу встретить незнакомого человека, и если мы, в принципе, в одной компании, мы общаемся, то почему бы и нет? Я таксама так раблю, ну, мне падаецца, большасць майго сацыяльнага кола так робіць, менавіта беларускага. Это даволі, ну, у нас шмат кантэкста, у нас шмат гісторый, звязаных з кантэкстам, чаму не падзяліцца? Мне падаецца, з гэтага можна знайсці шмат карыснай інфармацыі, і тое, што я падзяліўся гэтай гісторыяй, это, ну, я не буду лічыць, што мы супер нейкія блізкія сябры, але мы можем імі зрабіцца калі-небудзь, чаму я просто показываю, что дзверы адкрытыя. Да, у некоторых людей присутствует ощущение, вот этот вот культурный код того, что если ты делишься какой-то информацией, то ты начинаешь делиться частичкой себя и, получается, уже надеешься на какое-то типа продолжение коммуникации с вот тем человеком, с которым ты поделился вот этой вот темой. Ну, і как гэта адказнасць іншага чалавека, ці яны хочуць прымаць гэтую прапанову. Што нейкі гэта я лічу, што з боку гэтага чалавека, які табе гэта казаў, это нейкае перакладанне адказнасці. Тыпу, што гэта не мне, гэта не я хочу вырашаць, што з табой рабіць, я хочу, каб ты мне складана вырашаць, што рабіць з твоей прапановай, таму, калі ласка, нічога мне не прапануй. Гэта так гучыць. Спустя какое-то время я стала обдумывать эти отношения, и очень важно подчеркнуть, что человек, который мне это сказал, как мне кажется, имел нарциссические некоторые наклонности, и сказанная им вот эта вот фраза была направлена скорее не на то, что меня плохо воспримут другие, или, например, я как-то плохо себя презентую перед другими, как-то, не знаю, может быть, культурно будет не так воспринято, а был направлен на то, что типа, бля, не заводи, пожалуйста, новых коннекшенов у меня на глазах. И это был такой, знаешь, своего рода вот этот вот немой, негласный запрет на продолжение более длительного общения с другими людьми, такое своего рода ограничение. О, Вот, через вот такую вот штуку, Ну, которая это была презентована как, ну, культурный код. Хотя на самом деле я думаю, что, ну, вот Я не тое, каб заўважыў нейкую розніцу з літоўцамі насамрэч. Если честно, у меня сейчас есть вот англоязычные литовцы, и, ну, те, которые из разных городов, не только из Вильнюса, не только из Висагинаса, а те, которые происходят из более маленьких городов, в которых как второй язык в основном берут немецкий, а не русский, или вообще нету второго языка в школе. И вот эти ребята, они вполне нормально относятся, даже несмотря на то, что они немножечко не из того культурного русскоязычного кода, они нормально относятся к овершерингу, они точно такие же ребята, как мы, и в целом им точно так же просто на английском языке объяснить, почему мы делаем те или иные вещи. И все-таки у их родителей soviet mentality, и Ну так. Имея вот этот вот бэкграунд довольно советский, ты все еще, вне зависимости от того, в каком языке был выращен, вы можете найти точки соприкосновения, вы можете это обсудить, если что. И вообще, в любом случае, всегда самое главное, самое важное — это, конечно же, коммуникация на любом языке, при любом раскладе. Да, неважно, дружеские это отношения, отношения романтические, главное — уметь заранее обсудить, да и не только заранее, и в процессе тоже нужно уметь обсуждать это все, да, чтобы потом не расставаться по переписке. Ага. Ну, наконт мер, вось просто хацеў у гэтым эпізодзе наконт межаў падзяліцца гэтай гісторыяй, якую ты ўжо ведаеш, але я зноў пра то я зноў вяртаюся яшчэ ў Стакгольм, у якім даволі шмат было камунікацый міжнародных, потому что я удзельнічаў у міжнароднай праграме, і там былі людзі, ну, як бы з Еўропы там насамрэч былі вось толькі беларусы, украінцы, расіяне, ну, там, хтосьці з Малдовы, хтосьці з Босніі, Герцагавіны, там, з Македоніі, то бок усе, ну, Малдова не славянская краіна, але постсавецкая таксама. Вось. Ну і славян там таксама даволі шмат. І там з іншых еўрапейскіх краін там былі толькі хтосьці адзін з Літвы, Дарэчы, не ведаю, так мы не пазнаёміліся нейкім чынам. Нейкая дзяўчына з Нідерландаў. Вось, і мы ўсе былі ў Швецыі, і там яшчэ было шмат людзей не з Еўропы увогуле, то бок там асобная размова. І так, то бок вельмі шмат было міжнароднай камунікацыі, плюс я там сам неяк хадзіў сустракацца з людзьмі, так скажем, вось, міжнародна, так скажем. І там быў момант у мяне, калі мы у першы вечар, там быў малады чалавек з Нікарагуа. Гэта, калі хтосьці не ведае, краіна ў Цэнтральнай Амерыцы. Вось, што ты ведаеш пра Нікарагуа? Ничего, смешное Ну, название. І сталіца там Манагуа, дарэчы. То есть сталіца Нікарагуа — Манагуа. Вось, у школе было вельмі проста запомніць для уроку па геаграфіі. Вось, і так атрымалася, што там даволі шмат беларусаў было там па пэўнай прычыны, і так атрымалася, што там у першы вечар на вячэры агульнай ён трапіў да нас за столік з чатырма беларусамі, і мы вельмі імкнуліся да таго, каб яго ўключаць у наши conversations, наши размовы і гутаркі, але ну, было складана, тому што, па-першае, ён ангельскай, ну, валодаў так нормально, але, ну, вось. А па-другое, ну, як бы ўсё роўна, ну, чатыры беларусы там з розных арганізацый, конечно же, яны будуць абмяркоўваць штосьці такое сваё, хто б мог падумаць. Ну, ўсё роўна ён як бы там часам быў чымсьці заняты у сябе ў тэлефоне, ўсё такое. То бок як бы ён, напэўна, не вельмі надта сумаваў, спадзяюся. Але справа ў том, што калі ён сыходзіў, ён ну, мы так часам з ім перамаўляліся чым-небудзь, мы побач сидзелі за столом, і калі ён сыходзіў, ён паклаў мне руку на плячо. А да гэтага ён папрасіў там мае сацыяльныя сеткі, так, каб неяк ўсё такое. А ў маіх сацыяльных сетках, па-першае, я амаль заўсёды нашу вясёлкавы бранзалет, а па-другое, у сацыяльных сетках у мяне, ну, у інстаграме у мяне стаіць вясёлкавы сцяг у апісанні профіля і жарт пра тое, што я паводле беларускага закону я парнограф. Перадаем прывітанне людзям, якія прынялі гэтыя папраўкі. Вось. Ну, то бок са мной ўсё зразумела, звычайна, большасці людзей, то бок я не асабліва гэты факт хаваю. І ён сыходзіць, ён кладзе мне руку на плячо. І ну, тыпу, ну, пакуль, тыпу, і кладзе руку на плячо, і потым як бы я такі: «Oh no», як бы гэта і у меня адразу думка: гэта ён лацінаамерыканец, таму што лацінаамерыканцы вельмі тактыльныя, і а у мяне просто яшчэ такія стасункі з тактыльнасцю, што для мяне дотык, ён амаль заўсёды сексуальна неяк зараджаны у маім досведзе менавіта. То бок мне платанічныя нейкія крананні, калі хтосьці мяне кранае, і мне часам бывае, ну, трошки некамфортна, калі гэта чалавек, які, ну, потому что я не могу зразумець, гэта просто, ну, просто нейкае штосьці платанічнае, сяброўскае, ці гэта штосьці як бы намёк на штосьці яшчэ, намёк на нейкае сексуальнае штосьці. Вось я зараз, ну, крыху паляпшаюся ў гэтым накірунку, то бок я больш спакойна гэта ўспрымаю, як бы зноў жа спрабую не занадта ў гэта ўчытвацца, але ўсё роўна там быў такі дотык, там ён так мне руку на плячо паклаў, што, ну, як бы, звычайна так робяць мужчыны, якія ва мне зацікаўлены сексуальна. Вось, і просто там на працягу наступнага дня там некалькі разоў было такое, што як бы ён нейкія тактыльныя гэта штукі рабіў. Вось, і потым на увечары другога дня ці трэцяга, уже не памятаю, ён піша мне а 11 гадзіне ўвечары, тыпу: «Што робіш?» І я такі: «Бля, ну добра, трэба штось». Ну, я ўжо тады пачаў думаць, што трэба, напэўна, неяк сказаць, што кшталту: «Я вось гэта ўсё бачу вось так, скажы мне, калі ласка, гэта так ці нет?» Ну, потому что я не вельмі быў зацікаўлены. Ну, понятно, ну, да. То бок я не адчуваў асабліва, што гэты чалавек мяне супервабіць увогуле. Ну, я ему просто сказаў: «Ну, раблю тое, тое, але, ну, послухай, вось у меня ўзнікла адчуванне, что ты ува мне зацікаўлены вось таким чынам, там, романтычна». Ну, я романтычна напісаў. Вось, і адразу напісаў, что вось, калі гэта так, ну, тыпу, прабач, я так не адчуваю. Вось ён сказаў, што тыпу я не, ты не так бачыш гэта, як я разлічваў, як бы што нічога такога няма, як бы толькі сяброўская. Ну, я сказаў, што тыпу, окей, дзякую, як бы просто яму напісаў яшчэ раз, што тыпу, прабач, у мяне просто вось такія стасункі з дотыкам, у меня мне складана гэта ўспрымаць, то бок я таксама трэба парыць усе гэтыя моманты, чаму я так стаўлюся да гэтай рэчы, але ўвогуле вось у мяне вось так. І да, я вось такі культурны, зноў жа, тут асабліва нават не было размоў там, былі размовы, конечно, калі трэба было гэта ўсё неяк пазначыць, што я вось так гэта ўсё бачу, але ўвогуле нават такія дробныя ўзаемадзеянні, яны могуць. Таму что, ну, я не ведаю, я ведаю, нават у славянскіх людзей там, мужчын, бывае такое, што яны могуць быць вельмі тактыльныя часам, і просто звычайна гэта пасля некалькіх чарак Ну да. гарэлкі, але увогуле бывае і такое, як бы, але там неяк па-іншаму успрымаецца, тут чалавек цалкам цвярозы. Ну да, и с вот этой тактильностью, конечно, сложно понять. Увогуле, в тактильность разных культурах все очень сильно по-разному. У міжнародных стасунках гэта сапраўды крыху складана бывае месцамі, таму так, у цябе былі нейкія такія моманты, калі у вас вось просто звычкі настолькі розныя былі, што неяк некомфортна? Да, но тут, видишь, у меня проблема в том, что я обычно чрезмерно тактильная, и я не уверена, культурная ли это ситуация или не культурная ситуация, но, в общем, были у меня проблемы с человеком, чтобы объяснить ему, почему такая жесткая тактильность и почему эта тактильность не всегда значит секс. Вот. Но я думаю, что это скорее проблема даже не культурного кода, а не национальности, а просто мужчин, у которых не было предыдущих отношений, которые ничего не читали, никакой литературы на этот счет, у них зачастую бывает такое немножечко искаженное восприятие, типа, что меня трогают, равно меня хотят. Вот. И в связи с этим приходилось несколько раз объяснять, что прикосновение — это не всегда про какие-то сексуальные взаимоотношения, прикосновение — это иногда. Это может быть просто дружеское объятие, это может быть просто, ну, там, типа, потрогать, это может быть просто желание, там, погладить, потрепать волосы. И это, блядь, никак не связано ни с какими дальнейшими сексуальными продолжениями. Это может и в общественном месте происходить. У меня была только ситуация, когда как раз, не знаю, тоже не очень уверена, что тут вопрос касается Литвы, но я думаю, в какой-то степени да. Именно вот с людьми, которые были из маленьких литовских городов, очень сложно было ходить за руку. Вот. Они почему-то считают проявление вот такого вот какого-то романтичного взаимоотношения чрезмерно ярким, и им скорее хочется вот это вот следовать классической поговорке «счастье любит тишину», и они немножечко боятся проявляться в отношениях вот так вот в открытую. И именно вот с теми, кто из каких-то маленьких городочков. Ну, я думаю, что это даволі відавочная сувязь, таму што там усе пачнуць абмяркоўваць там. Ну да, скорее всего. Занадта маленькая супольнасць, ну. Типа при этом, да, ты можешь не находиться в этом городе. Нейкім чынам, ну, гэта просто звычка. Яны звыклыя, што вось у іх заўсёды так, і, блин, пачнуць абмяркоўваць, усе пачнуць абмяркоўваць маё асабістае жыццё, ўсё такое. Вось, мне падаецца, нават Вільнюс даволі маленькі бывае. Ну, да. Таму, а што ўжо казаць пра маленькі гарадок у 40 тысяч чалавек, ну, як бы падавалася б, 40 тысяч чалавек мусіць быць даволі шмат, але ўсё роўна Ты всех знаешь. Усіх ведаеш, і як бы усе бачаць, як ты ходзіш з кім-небудзь пад руку, і адразу ўзнікае нейкая, ну, плётка атрымліваецца. І гэта зноў жа, тут уже залежыць ад таго, як ты ставішся. Ну, мне было б, напрыклад, не асабліва праблематычна, калі б хтосьці там ведаў, з кім я сустракаюся. Напэўна, пакуль я адчуваю сябе камфортна ў гэтых стасунках. Вось, мне падаецца, што, ну, ўсё-такі нейкая частка яна просто. Напэўна, ва ўсіх стасунках прысутнічае хоць нейкая доля дыскамфорту, хоць нейкая, мабыць, супермаленькая. І часам яна можа просто вось у чалавеку, у якога вось такія звычкі, гэта нешта незвычайнае для гэтага чалавека, просто вось адкрытая праява пачуццяў. І ў выніку яны просто вось, іх тая доля дыскамфорту, яна выражаецца ў тым, што яны не гатовыя пазбаўляцца ад гэтай звычкі, ніяк не праяўляць стасункі, не праяўляць ласкавасць на публіку. Гэта сумна. Вось, і гэта не абавязкова міжнародны момант, это просто Да. Это скорее просто, момент микро-макро. Хаця Вот такого вот. зноў жа гэта хутчэй такі вось усходнееўрапейскі варыянт, таму што я ўпэўнены, што ў некаторых іншых культурах, там нават у маленькіх гарадах, нягледзячы на тое, што там усё роўно ўсе ўсіх бачаць і ўсе ўсіх абмяркоўваюць, напэўна, гэта не настолькі стыгматызавана, што людзі больш камфортна сябе адчуваюць. Ну, прынамсі, з нейкага мас-медыа у мяне склалася ўражанне, што там, не ведаю, у невялікіх гішпанскіх гарадках, мне падаецца, там ўсё роўна ці там лацінаамерыканскіх, прабачце зноў жа за стэрэатыпы, але яны, мне падаецца, больш так адкрыта ставяцца да нейкіх праяў пачуццяў на публіку. Вось, мне падаецца, вось гэта гішпанская тэленавела стэрэатыпная, яна не настолькі далёка ад рэчаіснасці, і там не Ну, тое, каб возможно, усё да. заўсёды адбываецца ў вялікіх гарадах, там і ў маленькіх нейкіх суполках адбываецца. Да. Ой, не то чтобы я ксенофобка, но да, стыдно немножко признать то, что, справедливости ради, не так много у меня было, в принципе, коммуникаций международных. Причины понятны, я их объяснила. В основном это культурный код, в основном это невозможность выразить себя. И я понимаю, что это моя проблема, но я не чувствую себя при этом сильно ограниченной из-за того, что я не взаимодействую с разного рода людьми, с разными национальностями и этничностями. Просто, наверное, не мое это. Не могу я без какого-то взаимопонимания общаться с людьми. И Ну, все-таки да, просто так, прабач, я цябе знаешь. трохі прыпыню. Мне падаецца, тут справа не ў ўзаемаразуменні, а ў тым, што калі ты знаёмішся з чалавекам, які блізкі да твайго кантэксту, табе не трэба траціць шмат рэсурсаў на то, каб гэта ўсё патлумачыць. Я ўпэўнены, што з кім заўгодна, калі вельмі пастарацца, можна патлумачыць усе нейкія беларуска-віцебскія моманты. Возможно, Просто на гэта трэба возможно. будзе дадатковы час і рэсурсы. Вось і ўсё. Ну да, скорее всего, ты прав. И, скорее всего, да, довольно эгоистично будет утверждать, что, блин, они не поймут. Но я именно так себя и ощущаю. Крайне эгоистично, крайне ужасно. Но как бы сильно я не старалась объяснять, возможно, я ощущаю, что я объясняю плохо. Мгм. Поэтому возникает такое ощущение, когда ты говоришь, говоришь, смотришь человеку в глаза Мгм. и видишь, что, ну, это не та реакция или это немножечко все-таки не то Мгм. понимание, которое мне бы хотелось произвести в данном случае. И да, за отсутствием контекста вот это вот ощущение того, что тебя недопоняли, постоянное ощущение, что тебя Мгм. недопоняли, оно очень сильно стрессует. И в каких-то постоянных отношениях это убивает. Вот. Вось. А я думаю, што мы можам падводзіць вынікі. Я бы сказал, что у меня вялікі досвед міжнародных камунікацый, ўсё-таки я у лінгвістычным навучаўся, там палова студэнтак знаходзіць сабе мужа за мяжы, прабачце. Но, блин, у меня мама навучалася там жа, і у яе, мне падаецца, некалькі сябровак знайшлі сабе мужа за мяжы. И только она одна. И только яна одна за беларус. Вось, ну, потому что моя мама з маім бацькам яшчэ да універсітэта неяк сашлася, таму. Вось. У мяне вялікі досвед міжнароднай камунікацыі. Вось, мне просто комфортна, таму што я паглыблены ў англамоўны кантэкст, і ўсё роўна я цябе цалкам разумею, таму што мне значна прасцей неяк мець нейкія стасункі з людзьмі, якія ўжо штосьці ведаюць, чым нічога не ведаюць, бо гэта сапраўды спрошчвае ваши размовы, спрошчвае, пазбаўляе вас ад патрэбы губляць вельмі шмат часу на тлумачэнні і адразу ісці ябацца. Прабачце. Ну, таму што, да. Ну, ці піць гарбату разам. Як бы мы же не аб'ектывуем нікога. Да. Конечно, мы же Вось. такие хорошие. Мы за ўсё добрае супраць усяго кепскага. Да, конечно. У нас совсем не людоедские взгляды на жизнь. Да, мы ідэальныя. Гэта была іронія, калі раптам штосьці Да-да-да. не зразумела. Если что, Вось, мы дарэчы- поддерживаем плохое и хорошее во всех людях. Да, дарэчы, я часто бачу шорцы ў Ютубе. У мяне няма тыктоку, дзякуй Богу. У тебя таксама. Да, у меня тоже. Пра гэта вы можете паслухаць у другім выпуску. Але вось часам я на Ютубе гляджу шорты. Ладно, я лезь не пайшоў у лінгвістычнае тлумачэнне. І там мне чамусьці часам выкідваюць усялякія відэа пра Японію менавіта. Во, мне тоже, да. Ну, потому что мне падаецца, такая попсовая штука, что типа, Япония, там все іншае. И мне Там еще про мужей итальянцы иногда Вось. выкидывают. А, я ведаю, как, вось это Карла і Сара, вось гэта ж. Не знаю. Не, зараз, по-моему, там два італьянцы ёсць вось, тыя, што даўно гэта робяць, уже некалькі гадоў, даўно уже трапляюцца, яшчэ года з 20-го, напэўна. Сломал стол. А яшчэ з'явіўся нейкі новы, які тлумачыць менавіта моўныя аспекты. Ну, карацей, але не пра гэта я хацеў, пра Японію і пра тое, што, напрыклад, там ну, зноў жа, мабыць, гэта стэрэатыпы, але ўсё роўна там распавядалася пра тое, што у іх няма сарказму увогуле, у японскай культуры асабліва сарказму няма. Ай, да, Хаця да. не ведаю, гледзячы аніме, у мяне ну, там ёсць саркастычныя моманты, мне падаецца, што просто яны неяк, мабыць, інакш. А мне падавалася заўсёды, што аніме Мне кажется, что они просто переводятся всегда в контексте, потому что переводчики. Ну, мабыць. Я знаю только вот информацию о том, что переводы, да, действительно, они всегда встраиваются в контекст того, на какой язык переводится. Ну, и да. даже на английском будет перевод звучать очень отлично от того, что предоставлено на русском, и получается, что на японском там может быть вообще что угодно. Ну так, насамрэч японская мова вельмі залежыць ад кантэксту, таму я ахвотна веру, просто маю на увазе, што вось, ну, некалькі разоў мне трапляліся відэа пра тое, што ў Японіі няма сарказму. А вось у нас ёсць, і мы вельмі шмат іранізіруем і саркастычныя жарты робім. Таму Именно вось. поэтому мы им пользуемся. Да, таму у нас, напэўна, з японцамі нічога бы не атрымалася. Не знаю, не знаю. Вось. Я не встречала их в жизни. Мне иногда кажется, что это несуществующая страна. Я не сустракаў нікога з Японіі. Я встречала китайцев, но японцев? Ну, Как ты вот- у сапраўдным жыцці не бачыў, у інтэрнэце як бы былі камунікацыі з кітайцамі і карэйцамі, якія вучылі рускую або беларускую. Я аднойчы даваў занятак па беларускай кітайцу, які размаўляў па-беларуску лепей за большасць беларусаў. І навучаўся у БДУ і там абараняў дыплом па-беларуску. Вау! То бок ён Fancy. Ён такі Он выбрал сложный путь. Ён, да, складаны шлях, таму што яму не хацелі даваць абараняць дыплом па-беларуску у Реально. беларускім дзяржаўным універсітэце. Як жа я люблю гэтую краіну час ад часу. Ну, карацей, неяк так. І да, карацей, мы пачалі размаўляць пра японцаў і кітайцаў і карэйцаў, якія размаўляюць па-беларуску і па-руску, а мы не японцы, не кітайцы. Мы Прости, прабачце. Да. Не стоит. Вось. І я хацеў сказаць, што вы даслухалі до конца, і калі вы даслухалі до конца, то, напэўна, вам спадабалася тое, што вы чулі, і вы можете расказаць пра гэты цудоўны падкаст вашым сябрам, знаёмым, сям'і, коцікам, сабачкам. Ну, если ваша семья привыкла к мусору, в принципе, можете это кинуть. Можете нам написать, у описании подкаста есть мой телеграм и моя пошта, и есть наш инстаграм, можете тут и подписаться, коли-нибудь мы будем нормально его вести. Да. Ставьте лайки, переслушивайте, нагоняйте просмотры и прослушивания. Вось. Нас хтось слухае, гэта вельмі прыемна. Таму Мы благодарны. Да. Спасибо большое. Вось. І, не ведаю, знайдзіце сабе якога-небудзь, не ведаю, француза, з якім вы пойдзеце на спатканне, а потым пойдзеце займацца Да, сексом. но сначала лучше изучите контекст, чтобы не оказаться в каком-то таком противном состоянии. Вывучайце кантэкст. Да. Вынік нашага эпізоду. Вот, спасибо большое. Всем до свидания. Муа. Au revoir. Я растерялась, я не знаю языков. I don't speak languages. Ой, Ой, да. Усё.